Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat n-gun jaw nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa kabu gara ai, shim lum ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni August shata 18 ya laban shani re, Jinghpaw shata shangan da 14 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nna, ma kaji ni hpe tara ga sharin ai lamang hte hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, dinghku kata sasana shang ai, ngu ai lam hte seng nna bai kam garan ya na nngai law. Shinggyim masha npawt daju gaw masin salum rai nna, masha amyu langai mi a shawng lam prat gaw kun dinghku kaw npawt madung rai nna, dinghku shangai wa ai a marang e, Karai Kasang a dinghku masha ni byin wa nna, nawku hpung de shawng nnan du shang wa ai lam rai nga ai. Kun dinghku a baw daju hku nna Karai Kasang matut da sai dinghku num hte dinghku la ni gaw, hkungran sakramentu hkam la ai ten tawn da ai ga sadi hte maren langai hte langai shada da tsawra hkungga madat mara sadi dung ai hte, kanawn mazum nga sai ai lam gaw, dinghku kata shawng nnan sasana shang ai lam rai nga ai. Kanu kawa ni shada da langai hte langai tsawra hkungga madat mara sadi dung hkat ai lam gaw, anhte kashu kasha ni a matu mu lu ai Karai Kasang a tsawra myit kumla langai mi rai nga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, nawku hpung a hpu shawng hpu ba kanu kawa ni madung da jahkrup bawng ban da ai lam hta, dinghku a lit magam hpan mali nga ai lam tsun dan ma ai. Dai ni gaw, asak hpe makawp maga, gawn lajang bau maka ai lam, lahkawng, shinggyim uhpung uhpawng hpe hkrang kumla shapraw gaw gap ai lam, masum, shinggyim uhpung uhpawng rawt jat wa na matu shanglawm galaw shakut ai lam, mali, nawku hpung a sasana magam lam hte sak hkrung lam hta shanglawm galaw shakut ai lam ni rai nga ai. Hkungga tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni, kun dinghku langai mi hta ra ahkyak dik ai lit magam gaw, hpan Madu Karai Kasang a matsing jahkrat da ai masa lam rai nga ai. Dai gaw, kashu kasha shangai shaprat ai lam rai nga ai. Kashu kasha shangai shaprat ai lam, shanhte a shawng lam prat maka lam tsawm htap wa hkra hte, sak prat hkrun lam hpe makawp maga, gawn lajang bau maka na gaw, kanu kawa ni a ahkyak dik ai lit magam nan rai nga ai. Kanu num ni tinang a kraw kata na kasha hpe sat gwi ai, kasha shangai lam jahten kau gwi ai nga yang gaw, ndai mungkan ntsa hta majan byin nga ai ngu ai gaw hpa tsun shara n nga ai, nga nna mama kaba Mother Teresa tsun da nga ai re. Anhte kanu nawku hpung gaw na-um nasin hpe pat shingdang ai lam hpe aja awa pat shingdang makawp maga shakut nga ai lapran hta, law malawng ngu na Katolik hpung masha kanu num ni hkum nan kasha shangai lam dan di jahten kau ai lam gaw grau nna myit n pyaw hpa rai nga ai. Karai Kasang lajang da ai matsing hte maren, manu dan ai kashu kasha ni hpe shangai shaprat ai lam gaw, lam amyu mi hku nna sasana magam lam hta shanglawm shakut ai lam mung rai nga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, kashu kasha shangai shaprat nna, kanu kawa ni a lit magam n ngut shi nga ai. Myit su tsawm htap ai, lai kyang kaja ai kashu kasha ni byin na matu, hpaji jaw sharin shaga nna, makawp maga, bau maka na lit magam mung naw nga nga ga ai re. Kanu kawa ni gaw kashu kasha ni a matu shawng nnan na sara sara num ni nan rai nga ai. Dinghku gaw masha langai a npawt nhpang gaw sharawt ai jawng langai mung rai nga ai. Dai re majaw, anhte kanu kawa ni gaw jawng ma shayi shadang sha ni rai nga ai kashu kasha ni hpe magup sumhpa hta rawt jat galu kaba wa hkra sharin achyin ya na gaw, anhte kanu kawa ni a kaba dik ai lit magam nan mung rai nga ai law. Kashu kasha ni a shawng lam prat ngwipyaw simsa ai hte tsawm htap ai prat hpe madu lu na matu, hpaji gaw ahkyak kaba nan rai nga ai. Hpaji machye machyang lam hpe chye chyang yang she, shinggyim nga sat nga sa lam, kaja ai myit marai, hpring tsup ai lam hte makam masham ngang gring ai lam ni lawm wa na rai nga ai. Tinang a kashu kasha ni hpe sharin shaga shakung shahpan ai shaloi, kanu kawa ni gaw tsawra myit majing, chye na ya ai myit, mara raw hkyem sa ai myit ni hte myit galu galu kaba hkam sharang ai myit masa lam ni hpe akyu jashawn jai lang ai lam n nga ai rai yang, kaja ai masha, hpring zup ai masha byin lu na matu gaw n mai nga ai re. Shinggyim nga sak nga sa lam kaja tsawm htap nna, makam masham ngang ai kanu kawa ni gaw, kashu kasha ni hpe san pra ai masha langai byin wa lu hkra, bai nna kaja ai ningbaw ningla byin wa lu hkra, lam woi matsun madun sharin shaga lai wa ai sha n-ga, shanhte hkum nan mung, san pra ai masha zawn kaja ai hku woi awn lu ai ningbaw ningla kaja langai zawn, shagrau sharawt hkam hkrum ai kanu kawa kaja ni hpe law law mu chye lu nga ga ai. Dai hte maren, shinggyim masha nga sat nga sa lam mung n hkan, makam masham lam mung n nga ai kanu kawa ni a majaw, hti yu n dang hkra, n hkru n kaja ai kashu kasha ni law htam wa nna, masha uhpung uhpawng hpe sha n-ga, mungkan ga hte nawku hpung hpe du hkra, jahten sharun shangun ai n kaja ai shayi shadang sha ni law law hpe mung anhte mu lu nga ga ai re. Mungkan ga hta shinggyim masha langai hku nna du sa ai rai tim, nkau mi gaw san pra ai, kaja ai masha byin mat wa nna, nkau mi gaw myit mada shara n nga hkra, n hkru n kaja ai masha ni byin wa ma ai re. Ndai lam ni hpe myit yu ga nga yang, kaji ai ten hta kanu kawa ni sharin achyin matsun dan ai lam ni hta madung lit nga ai lam hpe anhte mu chye lu ga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte a kashu kasha ni a matu kaja dik ai hte hkrak dik ai sharin shaga ai lam gaw, kasi kaja madun let nga sa tsun shaga shamu shamat ai lam rai nga ai. Kanu kawa ni hkum nan kaja ai kasi kamang, kaja ai mahkrun madun lu ai rai yang sha, anhte a kashu kasha ni gaw myit su kunghpan ai kashu kasha ni teng sha byin tai wa na re. Karai a yaw shada ai hte maren, myit mang hkrung let sha, du taw n hka ngwipyaw Hkristan dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe sharat, gawgap sa wa ga i, sawgawn e. Ya matut na, sasana ma kaji ni a matu, tara laika sharin ai lamang hpe bai hkam madat la nga ga. Hello, tsawra ai sasana ma ni, kaja nga ma ni, ya dai hpawt mung, anhte online tara laika sharin ai hpe e atsawm sha hpang wa lu na matu, nanhte hkam la nga ai ni, yu nga ai ni mung, sharin ai hpe e hkam la lu na matu, Karai Kasang kaw e shawng ap nawng akyu hpyi ga. Hkristu a wudang matsat, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying atsam hte, Amen. Mahkra dang chye ai Madu Karai Kasang e, nang Madu jaw ya ai nhtoi nnan chyoi pra ai laban hpe anhte hkam la lu nga ga ai majaw, nang Madu hpe chyeju dum nga ga ai. Dai ni chyoi pra ai laban hta, chyoi pra ai nu Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi hpe galaw nga ga ai. Dai hte maren, dai ni na nhtoi hta anhte kashu kasha ni, online tara laika sharin ai lamang hpe mung hkam la nga ga ai re. Dai majaw, anhte sharin hkam la nga ai ni yawng a ntsa e mung, sharin ya nga ai mama hte sarama ni a ntsa e mung, ndai lamang hta e shang lawm karum nga ai RVA mugun yawng a ntsa e mung, Karai Kasang a shaman chyeju anga nga u ga. Ndai sharin ai lam mahkra hpe myit lawm ai hte anhte hkam la lu na matu, Chyoi Pra ai Wenyi n-gun atsam hpe mung jaw ya rit, ngu nna, anhte hpe hkye hkrang la ai Ningsha Yesu Hkristu a mying ningsang hta hpyi nem nga ga ai Madu Karai Kasang e. Amen. Rai sa, ma ni e, dai ni gaw nawku hpung hku nna, Chyoi pra ai nu Maria hpe lamu de woi shadun la ai poi ngu na masat da ai re. Dai majaw shawng nnan, anhte yawng, Ave Maria ngu ai akyu hpyi ga hpe anhte mahkawn hku nna shakawn mahkawn ga. Ndai mahkawn hpe wa jau, nawbawk hku nna ka shalat da ai re. Dai majaw, uke ya wa jau hkum nnan, shi nan dingse dum nna anhte yawng jawm mahkawn ga. Jawm mahkawn na nu Maria hpe dai ni shakawn shagrau ga yaw. Gai, tsawra ai ma ni, wa jau hte rau nu Maria mahkawn jawm mahkawn ga i. Ave Maria, chyeju hte hpring nga ndai, nang hte Karai wa nga ai. Num mahkra hta nang a lu ndai, na Hkristu na Kasha Yesu mung a lu nga ai. Chyoi pra ai Maria, Karai a na aten hta mung, anhte shahkyi ai ni a matu, akyu ara hpyi ya rit. Amen. Ok, rai sa. Ya, dai ni, Chyoi pra ai Nu Maria hpe e lamu de shalun la ai poi ngu masat ai kabu gara shiga hpe anhte matut na madat la ga. Dai ni anhte na la na kabu gara shiga gaw, Luka a kabu gara shiga, daw kaba 1, kaji 39 kaw na 56 du hkra re. Nu Maria gaw, lamu kasa shi kaw sa nna, nang na-um nasin rai na ndai, na a kana Elizabet mung ya hkying ten hta na-um nasin rai nga ai, ngu ai shiga hpe shi madat hkam la ngut ai hpang, kawng ntsa na Yuda mare langai de shi alawan rawt sa wa ai. Dai mare de du yang, Zakaria ngu ai nta de shi shang nna, shi a kana Elizabet hpe shakram nu ai. Nu Maria a shakram ai nsen hpe na jang, Elizabet gaw shi a hkritung na ma gumlawt nga ai hpe dum wu ai. Shaloi shi gaw, Chyoi pra ai Wenyi hte hpring tsup ai hte, numsha ni hta nang a lu ndai, na a hkritung na ma Yesu mung a lu nga ai, ngu shakawn nu ai. Matut nna, nye a kanu ngai hpang sa ai shaman chyeju hpe ngai hpa rai hkam la ginga a hka? Hpa majaw nga yang, na a shakram ga nsen na yang, nye a hkritung na shadang sha ma gaw kabu gara gumlawt nga sai. Karai Kasang a mungga dik wa na hpe kamsham ai wa gaw a lu nga ai, nga nna kabu jahtau nu ai da. Shaloi Maria gaw, nye a myit masin wenyi gaw Madu Karai hpe shakawn nna, Madu hta kabu gara nga ai, nga Karai Kasang a mai kaja ai lam yawng hpe shakawn mahkawn nu ai. Tsawra ai ma ni e, ya anhte kabu gara shiga hpe na la ngut sai. Kabu gara shiga kaw na anhte hkaja la ra ai lam hpe e matut na mama tsun dan na. Kabu gara shiga hta e, Chyoi pra ai Nu Maria hpe e Karai Kasang shakawn ai, lata la ai, dai lam hpe anhte na la lu sai. Anhte myit yu na, Nu Maria hpe Madu Karai Kasang hpa majaw, shi a kasha shingtai Madu Yesu a kanu ngu na lata la a ta? Chyoi pra ai Nu Maria gaw moi kaji ten kaw na Karai Kasang a tara hpe e hkan sa ai shi re. Dai tara gaw Yuda ni na hkying ten hta Mawshe hpe jaw da ai tara kanu 10 ngu ai tara hpe e hkan sa ai re. Dai ni mama nanhte hpe tara kanu 10 a lam hpe kalang mi bai myit dum lu na matu tsun dan na. Tara kanu lam 10. Nambat 1, ngai gaw na a Madu Karai Kasang rai nga nngai, ngai hta kaga Karai Kasang share hpe hkum naw hkum ku et. Kawa Kasha, Chyoi pra ai Wenyi, Trinita Karai Kasang hpe sha anhte nawku hkungga ra ai. Dai majaw, nawku htung tara lam ni hpe anhte hkaja ra ai. Shaloi, Madu Karai Kasang a magam bungli hpe grau na anhte chye chyang wa na re. Nambat 2, na a Madu Karai Kasang a mying ningsang hpe kaman lila hkum gang hkum tsun et. Tsawra ai ma ni, anhte Karai Kasang a mying hpe tsun ai shaloi, n hkungga ai masa hte anhte n mai tsun ai. Ga shadawn, Karai Kasang shaman ya u ga, ngu tsun ai shaloi, anhte ni atsawm sha mai kaja ai myit hte sha tsun ra ai. Anhte Karai Kasang langai hpe, Madu Yesu hpe sha anhte nawku hkungga ai, shi gaw anhte akyu hpyi ai, shi hpe shakawn ai re. Dai hpe hkan sa yang, tara lam lahkawng hpe anhte hkan sa sai. Nambat 3, laban nhtoi chyoi pra nga u ga, amu bungli hpe gam kau nna, nawku mu hta shada na matu myit dum mu. Tsawra ai ma ni, laban nawku sa ra ai, misa nga ai shara gaw laban misa sa ai, misa n nga ai shara gaw anhte laban nawku sa ra ai. Tara lam mali, Na a prat galu u ga, nu wa ni hpe hkungga la ra di u. Tsawra ai ma ni, nanhte kanu kawa ni hpe hkungga nga ai kun? Hkungga ngu gaw hpa baw ta? Ndai kaw yu yu ga. Tinang a dum nta gaw, tinang mai byin ai magam bungli hta anhte karum yang, kanu kawa hpe karum yang, nang dai tara lam mali hpe hkan sa sai re. Tinang hpe sharin ya ai sara sarama ni hpe, mama ni hpe hkungga madat mara yang, ndai tara hpe nang hkan sa sai. Tara lam manga, na a manang wa hpe hkum sat hkum anu u. Ma ni, manang wa hpe e tsawra ai tara re. Tinang hkum, manang wa na hkum hpe e anu ai, sat ai ngu gaw, anhte dum nta kaw lusha sha yang, tinang hkum hkrang hpe e hkru krat hkra sha ra ai, manang hpe ma maren sha daw jaw ai, dai gaw, dai tara hpe hkan sa ai re. Tinang hta grau kaji ai wa hpe anhte tsawra hkuhkau ai, lakawn ai, dai gaw, manang wa hpe anhte tsawra daw jau ai lam galaw ai re. Rai yang nang tara lam manga hpe nang hkan sa sai. Okay, tara lam kru, masha num hkum shut hkum hpyit u. Ma ni, masha num ngu yang anhte naw kaji ai, rai timung, anhte hkan sa ra ai lam naw nga ai. Dai gaw, nang kaw yu, anhte yu mada na, masha ni na arai hpe ra ai zawn re ai, tsun shaga ai lam hpe n kaja ai zawn re ai hpe anhte tsun wa yang e, dai tara hpe anhte tawt lai ai re. Dai majaw, dai ni na poi nhtoi hpe yu u, chyoi pra ai nu Maria gaw chyoi pra san seng ai ngu hpa majaw, shi gaw galoi mung san seng ai myit masin nga ai majaw re. Dai majaw anhte gaw chyoi pra san seng lu na matu, dinghpring ai, san seng ai myit masin nga ra ai. Matut na yu na, tara lam sanit, masha arai hpe lagu lagan hkum galaw u. Tsawra ai ma ni, arai mu hta yang, madu hpe anhte shabai ya ra ai. Manang ni na arai hpe lang yang, hkungga hte lang ra ai. Dai majaw, masu magaw, maw sha ai lam hpe anhte n mai galaw ai, dinghpring hkra nga ra ai. Tara lam matsat, masu magaw sakse hkum tai hkum tsun u. Ma ni, tinang myi chyaw n mu yang, tatut n mu yang, re ngu na anhte n mai sakse hkam ai, n mai tsun ai. Shaloi nang ndai tara hpe nang teng sha hkan sa sai re. Okay, dai majaw ma ni, lama wa nang, padinbau ngu ai hpe shaga kau sai, gawm hpe shaga kau sai ngu yang, ngai shaga kau sai, ngu na anhte hkap yin la ra ai. Shaloi nang kaja wa teng sha ndai tara hpe nang hkan sa sai re. Okay, matut na anhte tara lam jahku hpe yu ga. Tara lam jahku, masha a madu jan, madu wa hpe ra marit ai myit hkum nga u. Ma ni, hkungran sai ni, rau nga sai, ga si jaw da sai ni hpe anhte hkungga ra ai. Dai hte maren, kun dinghku kata kaw mung, shada da myit hkrum myit ra ai rai yang gaw, kaja wa masha a madu jan madu wa hpe e anhte ra marit ai myit n galaw ai, ngu ai kumla hpe anhte madun nga ai. Dai majaw, nta kaw myit hkrum myit ra ai hpe galaw yang, anu ni, awa ni, shanhte ga sadi tawn da ai hpe kangka na re. Hpang jahtum, shi, masha arai hpe mung ra marit ai myit hkum nga u. Arai n mai lagu ai yaw ma ni, masu magaw n mai tsun ai hte maren, manang ni na arai hpe e grai ra ai myit hte e jum yu na lagu la ai baw anhte n mai galaw ai. Ndai gaw yu, tinang kaw tsawm ai n nga timung, tinang kaw nga ai arai hpe manu shadan chye ra ai. Manang ni na arai hpe yu nna anhte ra marit ai myit nga yang gaw, ndai tara hpe tawt lai ai re. Dai majaw tsawra ai ma ni, anhte hta e mung shada da daw jau ai lam galaw ra ai. Tinang kaw nga ai arai hpe anhte gam garan jaw sha ra ai re. Shaloi, ndai tara kanu lam shi hpe anhte ni hkan sa sai. Okay, tsawra ai ma ni, dai ni anhte tara kanu lam shi hpe hkaja lu la sai. Ndai tara kanu lam shi hpe anhte tatut hkan sa sai kun ngu myit yu na. Dai ni anhte chyoi pra ai nu Maria zawn, shagrau hkrum ai kashu kasha ni tai u ga, tara kanu lam shi hpe hkan sa ga yaw. Ya matut na, sarama hku na, nanhte hpe ndai tara lam ni hte seng ai mamwi langai hpe hkai dan na re, mayawng madat la ga. Ya tsun dan na Mamwi gaw myit dik hpring ai, Sumati ngu ai numsha langai mi a lam re. Sumati gaw jawng laika ni hpe mamang galaw ai numsha re, myit su ai hte myit marai rawng ai, manang ni hpe mung karum chye ai numsha langai mi re. Rai tim, shi gaw manang ni a tsawm ai arai nnan ni hpe mu yang, ra marit ai myit rawng nga nga re ai da. Lani mi hta Sumati shi a laika sharin kawp de shang wa ai shaloi, manang ni yawng gaw Tina ngu ai jawng ma a makau zup let, grai sawm ai baw pan lang yu nga ma ai. Sumati mung lang yu nna, ka yu ai shaloi, grai kaja ai baw re ai majaw, shi ra mayu ai myit rawng nu ai. Dai shani e, jawng ma yawng zup hpawng galaw ai gawk gaw hkrum nga yang, shi sara ma gaw Sumati hpe laika sharin kawk nna, Myihpyu ngu ai ga hpraw sa la shangun nu ai. Sumati mung gawk de du jang, shi a manang Tina a nhpye hpaw yu nna, dai baw pen hpe lang yu ai. Shi yu nga yang, manang woi ba sa wa ai majaw, dai hpe shi a palawng sumpu kaw bang dan nu ai da. Hpang shani e, Tina gaw shi a baw pen hpe n mu ai lam, sara ma hpe tsun dan ai shaloi, sara ma gaw mani kadai gawk de sa ai lam san jat nna, woi ba hpe shaga la nu ai. Woi ba gaw hkrap let, shi n la ai lam tsun dan nu ai. Dai lam ni hpe mu yang, Sumati gaw grai myit n pyaw ai hte, Tina a baw pen grai sawm ai majaw, shi la da ai lam tsun nna, mara raw ya na matu tawngban nu ai. Dai shani, kaga ni a tsawm ai arai ra chye ai akyang sharai na ngu myit nu ai hte, ga sadi jaw nu ai da. Dai majaw, ma ni e, Sumati zawn, manang wa a arai hpe la da yang, bai chye jaw ai akyang nga ra ai. Nambat lahkawng, tinang a arai hpe grai tsawm ai ngu hkam la nna, manu shadan chye ai myit rawng ra ai. Dai lam ni hpe Miyen mama sharin mat sai, tara kanu lam 10 hta na, nambat 7 hte nambat 10 hta mung lawm nga ai. Ok, tsawra ai ma ni, dai ni ai mama ni sharin ya gaw ndaram rai sai. Hpang na bat hta bai hkrum ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang tangbaw atu mahkawn da ai, Ma hpe hkum kayat ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Prang Kadung Jau Ginwang, Munghka mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw shanu nga ai, Jan Cecilia Pau Sang Seng Pan kaw nna, ya ten Meja Yang kaw nga ai, kanau htu lum dum dam sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, sakrung hkawm sa lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Namlimpa Ginwang Munglu Shara nhtawm, Pakarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra, Angkaw bum hta du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ya ten Munghkawng kaw Karai magam kun hpai nga ai Mama Kaba Jacinta Akai, Mama Angela Jitawng hte mama ni, Namlimpa Ginwang up awjawng ni yawng ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtau Zaibyi Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, ya ten mayak mahkak lam amyu myu a majaw jawng n lu lu nna, myit kaji karen hkrum sha nga ai ni hpe, Wa Karai Kasang lam woi madun ya ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya mung masa majaw Shizat kaw du nga ai Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hta myu tsaw mung tsaw myit hte shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni a ningrum ningtau jan ni, ru yak jam jau ai lam law law nga na re, rai tim, myit n daw ai sha hkam sharang ai hte shakut nga lu mu ga, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, jan Bernadette lasing htu ting hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, ma hpe hkum kayat ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Wunpawng buga sara mi hta, mahkang nu mi hpe tawn da. Mungdan a magam hta, gawng gawng atsam shapraw ra. Jan pru dan hta shingran mu nga, jan shang dan du hkrum ai yu, sara shagu, bai li bai la, sheng mawng sheng hkang she n rai nga ma gaw. Hkum hpawt lu, hkum rai lu, hkum hpawt lu, hkum di lu, an mak sha mi naw kaji nga myit su na dai garai n lu. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup lu. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. Yaw, grau nga na lam jahkring mi jahkring ga, ngwi pyaw na lam jahkring mi tawn ga, amyu sha lawt lam hta she madung re. Rau nga ten ni n law ai nga, hkrung tsup ten ni n law ai nga, nang tsun ai yawng gaw she teng gaw. Hkum hpawt lu, hkum rai lu, hkum hpawt lu, hkum di lu, an mak sha ni naw kaji nga myit su na dai garai n du. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup lu. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. Wunpawng buga sara mi hta, mahkang nu mi hpe tawn da. Mungdan a magam hta, gawng gawng atsam shapraw ra. Jan pru dan hta shingran mu nga, jan shang dan du hkrum ai yu, sara shagu, bai li bai la, sheng mawng sheng hkang she n rai nga ma gaw. Hkum hpawt lu, hkum rai lu, hkum hpawt lu, hkum di lu, an mak sha ni naw kaji nga myit su na dai garai n du. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup lu. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. Yaw, grau nga na lam jahkring mi jahkring ga, ngwi pyaw na lam jahkring mi tawn ga, amyu sha lawt lam hta she madung re. Rau nga ten ni n law ai nga, hkrung tsup ten ni n law ai nga, nang tsun ai yawng gaw she teng gaw. Hkum hpawt lu, hkum rai lu, hkum hpawt lu, hkum di lu, an mak sha ni naw kaji nga myit su na dai garai n du. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup lu. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. Yaw, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. Yaw, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.